Dièse quand la personne que tu aimes devient la plus grande blessure. Il y a des plaies qui ne saignent pas à ciel ouvert, des fractures qui n'apparaissent pas sur les radiographies. La plus profonde n'est pas celle faite par un étranger, ni même par un ennemi. C'est celle que laisse, en partant, la personne dont le sourire était ton soleil, dont les mains dessinaient les frontières de ton univers. Quand la personne que tu aimes devient ta plus grande blessure, c'est tout l'édifice de ton être qui tremble, car l'architecte de ton bonheur s'est mué en démolisseur. Au début, on ne comprend pas. On cherche l'erreur, le malentendu, le moment où le fil s'est rompu. On revisite chaque souvenir avec la méticulosité désespérée d'un archéologue sur un site en ruine. Ce restaurant où il t'a regardé comme si tu étais la réponse à une question qu'il n'avait jamais osé poser. Ce matin pluvieux où vous avez inventé un monde sous la couette, à l'abri de tout. Ces projets qui peuplaient vos insomnies, ces enfants à venir, ces voyages, cette vie qui s'étirait devant vous comme une promesse. Chaque souvenir, autrefois perle précieuse, devient un éclat de verre qui déchire la chair à chaque palpitation du cœur. La trahison d'un ennemi est attendue, elle confirme l'ordre du monde. Mais la blessure infligée par l'être aimé est un séisme cosmologique. Elle ne remet pas seulement en question la relation, mais la validité même de ton jugement, la fiabilité de tes sens, la véracité de ta propre mémoire. Est-ce que tout était faux ? Ce bonheur, cette connexion, cette certitude d'être compris jusqu'aux racines de l'âme, était-ce une construction de ton esprit affamé d'amour ? L'autre devient un mirage rétroactif, et tu deviens une étrangère à ta propre histoire. Le corps, lui, ne comprend pas les subtilités psychologiques. Il réagit avec une brutalité primitive. La poitrine se serre, comme comprimée par des mains invisibles. L'estomac se noue, refusant la nourriture. Le sommeil fuit, car la nuit est le territoire des souvenirs et des questions sans réponse. Tu te surprends à chercher, sur ta peau, la marque de cette blessure, une cicatrice qui matérialiserait la douleur, qui la rendrait visible, légitime, digne de compassion. Mais il n'y a rien. Juste ce corps qui fonctionne, traîtreusement normal en apparence, tandis qu'à l'intérieur, un continent s'est effondré. Le pire n'est pas la douleur aiguë du départ. C'est la chronicité du deuil. La blessure ne guérit pas, elle se métamorphose. Elle devient un compagnon toxique, un filtre à travers lequel tu perçois le monde. La musique que vous aimiez devient une torture. Les lieux que vous fréquentiez deviennent des champs de mines émotionnelles. Même les saisons te trahissent. Le printemps rappelle les promesses, l'hiver évoque la solitude à 2 de vos derniers mois. Tu deviens un fantôme hantant les décors de ta vie passée, incapable d'habiter pleinement le présent. Et il y a cette question qui tourne en boucle, obsédante, humiliante, pourquoi moi ? Pourquoi n'ai-je pas été assez ? Assez belle, assez intelligente, assez aimante, assez légère, assez sérieuse ? Tu passes au crible chaque défaut, chaque dispute, chaque moment où tu as pu décevoir. Tu reconstruis le passé avec la minutie d'un détective, cherchant l'indice qui aurait dû t'alerter, le moment où l'amour a commencé à mourir à ton insu. Tu te punis de n'avoir rien vu venir, d'avoir été cette femme confiante et aveugle qui dansait sur un volcan. La blessure est d'autant plus profonde qu'elle est infligée avec une indifférence ou une maladresse qui nie l'importance de ce qui fut vécu. Un texto laconique. Un post-it laissé sur le frigo. Un « il faut qu'on parle » qui sonne comme une sentence. Comment 5 ans, 10 ans, une vie projetée ensemble, peuvent-ils être liquidés en 3 phrases polies ? Cette brièveté est une violence supplémentaire. Elle transforme votre histoire commune en quelque chose de dérisoire, de facile à ranger. On se sent non seulement blessé, mais insulté. La grandeur de l'amour est niée par la petitesse de l'adieu. Parfois, la blessure est plus sournoise. Ce n'est pas une rupture franche, mais une lente érosion. C'est le silence qui s'installe à table, remplaçant les conversations infinies. C'est le regard qui fuit, la main qui ne cherche plus la tienne, la tendresse devenue mécanique. L'autre est physiquement présent mais émotionnellement absent. Tu te débats dans cette relation zombie, essayant désespérément de ranimer un cadavre, te demandant ce que tu as fait pour mériter cette mort à petit feu. Tu deviens mendiante d'un regard, d'un geste, d'une preuve que l'homme que tu aimes existe encore quelque part derrière cet étranger. Le monde, autour, s'impatiente. Tourne la page. La vie continue, il y aura d'autres amours. Ces phrases bienveillantes deviennent des agressions. Car comment expliquer que tu ne pleures pas seulement un homme, mais une version de toi-même ? L'identité se construit en miroir, nous nous définissons en partie par le regard de l'autre. Quand ce regard se détourne, c'est toute une facette de notre être qui s'efface. Tu étais sa confidente, sa complice, son foyer. Qui es-tu sans ce rôle ?
La blessure est donc aussi une crise identitaire. Il faut réapprendre à se définir sans le prédicat « être aimé de ». Et puis, il y a la jalousie rétroactive, poison de l'âme. L'idée que l'autre puisse être heureux, avancer, aimer à nouveau, est insupportable. Comment ose-t-il guérir alors que tu saignes encore? Comment ose-t-il reconstruire pendant que tu habites les décombres? Chaque preuve de son avancement, une photo sur les réseaux, une information par un ami commun, est une nouvelle piqûre. On voudrait que la douleur soit mutuelle, proportionnelle. On voudrait une justice poétique, celui qui a brisé devrait porter une fracture équivalente. Mais la vie n'est pas juste, et le bourreau marche souvent plus léger que sa victime. Le cœur blessé développe des stratégies de survie absurdes. On se réfugie dans le ressassement, comme si rejouer indéfiniment le film de la rupture pouvait en changer la fin. On idéalise le passé, transformant une relation imparfaite en un âge d'or mythique. Ou, à l'inverse, on noircit tout, transformant l'être aimé en monstre pour rendre la perte plus acceptable. Aucune de ces versions n'est vraie, mais la vérité est trop complexe, trop nuancée pour la douleur qui réclame des coupables bien identifiés et des innocents purs. La vraie tragédie, c'est que cette blessure peut te couper de ta propre capacité à aimer. La méfiance s'installe. La prochaine fois que quelqu'un tendra la main, tu verras d'abord le couteau qu'elle pourrait tenir. Tu deviens une forteresse aux remparts élevés par la douleur. Tu te protèges non seulement de l'autre, mais de la part de toi-même qui est capable d'aimer avec cette folle et magnifique vulnérabilité. En te protégeant de la blessure, tu te prives aussi de la guérison, car seule l'ouverture peut recevoir le baume. Pourtant, au cœur même de cette désolation, une vérité fragile émerge parfois. La personne qui t'a tant blessé t'a aussi, sans doute, apporté des moments de lumière pure, fait grandir des parts de toi, t'a montré des paysages intérieurs que tu ignorais. Le paradoxe est là. La même main qui a construit ton bonheur a orchestré ta chute. Accepter cette ambivalence est douloureux, car cela oblige à garder une gratitude envers le bourreau. Cela interdit la simplification réconfortante du tout bon ou du tout mauvais. La guérison, quand elle vient, ne ressemble jamais à l'oubli. La cicatrice reste sensible au changement de temps. Elle n'est plus une plaie ouverte, mais une marque, une histoire inscrite dans la chair de l'âme. Et peut-être est-ce là le chemin? Ne pas chercher à effacer la blessure, mais à l'intégrer. Comprendre que la capacité d'aimer profondément inclut le risque d'être blessé profondément. Que celui qui n'a jamais connu cette fracture n'a probablement jamais non plus connu l'extase d'une connexion totale. Quand la personne que tu aimes devient ta plus grande blessure, tu découvres une vérité cruelle et fondamentale sur l'amour. Il n'est pas une assurance contre la souffrance, mais souvent son vecteur le plus direct. Aimer, c'est signer un contrat avec la possibilité de la déchirure. C'est remettre à l'autre une clé de ton armure, avec l'espoir qu'il n'en fera pas un mauvais usage. Finalement, cette blessure ultime t'enseigne que tu es à la fois plus fragile et plus résiliente que tu ne le pensais. Elle révèle des abîmes de douleur dont tu ne te savais pas capable, mais aussi des ressources insoupçonnées. Elle te dépouille de tes illusions, de tes certitudes, de ton innocence amoureuse. Elle te laisse nu, tremblant, mais authentique. Et dans cette authenticité ravagée, si tu acceptes de ne pas te refermer trop vite, se trouve peut-être la graine d'un amour plus conscient, moins naïf, plus courageux. Un amour qui connaît le prix de la vulnérabilité et qui choisit de s'y ouvrir malgré tout. Car la plus grande trahison ne serait pas d'avoir été blessé, mais de laisser cette blessure tuer en toi cette part magnifique et risquée qui s'est aimée. La blessure laissée par l'être aimé possède cette qualité perverse. Elle est à la fois un vide et une présence obsédante. L'absence n'est pas un simple manque, c'est une entité active, un fantôme qui hante chaque pièce, chaque routine, chaque pensée qui n'est plus partagée. On se surprend à préparer 2 tasses de thé le matin, à tourner la tête pour commenter un détail insignifiant qui n'intéressait que lui, à retenir une anecdote dans la journée pour la lui raconter le soir. Chaque geste automatique, chaque réflexe conditionné par des années de vie commune devient une petite trahison du corps, un rappel cuisant que l'esprit, lui, n'a pas encore intégré la nouvelle réalité. La mémoire musculaire est plus fidèle que le cœur, elle perpétue le rituel bien après que l'autel ait été déserté. Les objets se chargent d'une lourdeur insupportable. Ce livre qu'il t'a offert avec une dédicace trop tendre. Ce t-shirt volé qui garde peut-être encore une vague odeur de son après-rasage. Ce bijou modeste acheté lors d'un voyage, dont la valeur sentimentale en faisait un trésor. Que faire de ces reliques? Les jeter ressemble à un second meurtre, un effacement violent de ce qui a été. Les garder, c'est entretenir un sanctuaire à la douleur, un musée des cendres. Alors on les range dans une boîte, ce qui n'est qu'une manière de différer le choix, de laisser à son soi futur,
que l'on imagine plus sage et moins souffrant, le soin de trancher. Mais ce soi futur tarde à venir, et la boîte reste dans le placard, présence silencieuse et accusatrice. La honte s'immisce dans la douleur. Honte d'avoir été quitté, comme si c'était un échec personnel, une preuve d'inadéquation. Honte de souffrir encore alors que le monde exige que tu ailles de l'avant. Honte de ces larmes qui coulent à l'improviste, dans le métro, devant une publicité idiote, en faisant la queue à la boulangerie. Tu deviens étrangère à toi-même, cette femme que tu observes pleurer avec une curiosité clinique, te demandant combien de temps va-t-elle pouvoir continuer ainsi. Il y a une humiliation profonde à réaliser qu'on ne contrôle pas son propre chagrin, que cette émotion est une marée qui te submerge selon son propre rythme, indifférente à ta dignité, à tes obligations, à ta volonté de tenir bon. Et puis, il y a les autres. Ceux qui marchent sur la pointe des pieds autour de ta douleur, maladroits, impuissants. Ceux qui te donnent des conseils, voyage, inscris-toi à un club, sors, comme si le deuil amoureux était un problème logistique à résoudre. Ceux qui évitent carrément le sujet, ou pire, qui évitent de te voir, parce que ta tristesse les met mal à l'aise, rappellent la fragilité de leur propre bonheur. Tu perds l'être aimé, et dans une certaine mesure, tu perds aussi une partie de ton cercle social, qui se réorganise, prend parti, ou simplement ne sait plus comment te parler. La solitude, déjà immense, se densifiait. La jalousie prend des formes tortueuses. Ce n'est pas seulement la peur de le voir avec une autre. C'est une jalousie plus insidieuse, plus diffuse, la jalousie du temps. Il vit des moments, des rires, des découvertes où tu n'es pas. Il occupe un espace mental où tu n'existes plus. Son histoire continue, et le chapitre que tu incarnais est refermé. Tu deviens son passé, une note en bas de page dans la biographie de sa vie. Cette rétrogradation, de l'héroïne à un simple personnage secondaire de son récit, est une blessure narcissique d'une violence inouïe. On se sent non seulement abandonné, mais effacé. Pourtant, au plus profond de cette nuit, des lueurs étranges apparaissent. La douleur, en te réduisant à l'essentiel, te dépouille aussi de tes faux-semblants. Plus d'énergie pour les politesses sociales creuses, pour les conversations futiles. Tu deviens plus direct, plus vrai, même si cette vérité est faite de larmes et de silence. Tu redécouvres des parties de toi que la relation avait peut-être endormies. Une résilience oubliée, une capacité à être seul avec tes pensées, une forme de compassion brute pour ta propre vulnérabilité. La femme qui émerge des décombres n'est pas celle d'avant. Elle est plus fêlée, plus sombre par endroits, mais aussi plus réelle. Le pardon, s'il advient, n'est pas un acte grandiose et définitif. C'est un processus lent, fait de rechutes et de petites victoires. Pardonner, ce n'est pas excuser l'inacceptable, ni déclarer que la blessure n'a pas eu lieu. C'est cesser de porter l'autre en soi comme une épine, cesser de lui donner le pouvoir de définir ton présent. C'est reconnaître que sa propre souffrance, ses propres peurs, ses propres lâchetés l'ont conduit à agir ainsi. C'est le regarder, en pensée, non plus comme le démon qui a ravagé ta vie, mais comme un être humain, limité, faillible, pris dans ses propres conflits. Ce changement de perspective n'ôte rien à ta douleur, mais il la libère de la colère corrosive qui l'accompagnait. La colère a une fonction. Elle te donne l'énergie de survivre au premier temps. Mais à terme, elle devient un poison que toi seul bois. Et un jour, sans crier gare, tu remarques que tu as passé 1 heure sans y penser. Puis une demi-journée. Ces moments deviennent de plus en plus fréquents. La blessure est toujours là, mais elle n'est plus au centre de ton existence. Elle est devenue un arrière-plan, un paysage émotionnel familier sur lequel tu construis autre chose. Tu recommences à trouver de la beauté dans de petites choses. La lumière sur un mur, le goût d'un fruit, une conversation anodine mais joyeuse. Ces moments de grâce ne sont pas une trahison envers ton ancien amour ou ta douleur, ce sont les premiers signes que la vie, obstinément, reprend ses droits. L'amour qui a causé la plus grande blessure reste paradoxalement une preuve de ta capacité à t'engager, à donner, à t'ouvrir sans réserve. Ne laisse pas cette expérience définir l'amour comme un danger uniquement. Laisse-la plutôt le redéfinir comme un courage. Le courage de savoir que tu pourras être brisé, et de choisir, quand le temps sera venu, de faire à nouveau le pari de la confiance. La cicatrice ne disparaîtra jamais complètement. Mais elle peut devenir non pas une marque de honte, mais un témoignage silencieux, j'ai aimé, j'ai souffert, et je suis toujours là. Et dans cette simple persistance, il y a une forme de victoire, discrète et infiniment précieuse. La guérison est un géographe de l'ombre.
Elle cartographie des territoires intérieurs que tu ne soupçonnais pas, des vallées de résignation, des plateaux de mélancolie tranquille, et parfois, des pics fugitifs d'une paix étrange, où la douleur n'est plus une déchirure mais un souvenir inscrit dans les os, comme ces lignes de croissance dans un tronc d'arbre qui racontent les sécheresses passées. Le temps ne fait pas que cicatriser, il transforme la nature même de la blessure. Ce qui était un cri aigu devient une plainte sourde, puis une résonance, et enfin, simplement, une tonalité particulière dans la symphonie de ton être. Il arrive un moment où l'on cesse de compter les jours depuis la rupture. Le calendrier émotionnel, autrefois scrupuleusement tenu, s'égare. L'anniversaire de votre rencontre, la date de votre premier voyage, celle de la fin, ces repères finissent par perdre leur pouvoir électrocutant. Ils deviennent des dates comme les autres, ou presque. Tu passes devant le restaurant où il t'a demandé de l'épouser, ou bien c'est toi qui as posé la question, peu importe, et tu remarques d'abord qu'ils ont changé la couleur des nappes. La douleur, si elle se manifeste, est surprenante par sa douceur relative. Une pointe de nostalgie, un sourire triste, un haussement d'épaule intérieur. Ce n'est plus un couteau, c'est une pierre polie au fond de ta poche, dont tu connais la forme et le poids par cœur. Les rêves sont les derniers bastions de la rébellion inconsciente. Pendant des mois, peut-être des années, ton esprit refait le match la nuit. Parfois, c'est un rêve réparateur. Vous vous retrouvez, vous vous excusez, vous comprenez enfin. Tu te réveilles avec un goût de cendre dans la bouche, la réalité frappant avec une cruauté renouvelée. D'autres fois, ce sont des cauchemars de répétition. Tu le vois partir encore et encore, ou pire, tu es celle qui part, dans une inversion absurde de l'histoire. Puis, un soir, il apparaît en figurant dans un rêve qui n'est pas le sien. Il traverse une scène dont il n'est pas le centre. C'est là, peut-être, le vrai signe de la désactivation émotionnelle. Ton subconscient l'a démoli de son piédestal de protagoniste pour en faire un simple comparse dans le récit complexe de tes nuits. Le travail de deuil amoureux est un travail de tri. Il ne s'agit pas de tout jeter, mais de distinguer ce qui t'appartient en propre de ce qui était le fruit de la fusion. Ces goûts musicaux que tu as développés à son contact, sont-ils tiens ou siens? Cette manière de prononcer certains mots, cette blague idiote que tu répètes, ce plat que tu sais cuisiner à la perfection parce que c'était son préféré. Faut-il les rejeter comme des souvenirs contaminants, ou les adopter comme des legs, des parts de toi qui ont été enrichies par sa présence, même temporaire? Petit à petit, tu opères le partage. Tu gardes la chanson, mais tu l'associes à un nouveau souvenir. Tu fais ce plat, mais pour toi, ou pour des amis, en le réclamant comme le tien. Tu désamorces, une à une, les charges émotionnelles parasites. L'idée de remplacer est une insulte à la complexité du cœur. On ne remplace pas. On reconstruit autour de l'absence, comme on construit une maison autour d'un vieil arbre dont les racines sont trop profondes pour être arrachées. L'arbre est là, il fait partie du paysage, il projette son ombre. On apprend à vivre avec son ombre, à parfois s'y asseoir, à parfois choisir de s'installer au soleil. Les nouvelles rencontres, quand elles se présentent, sont compliquées par cette ombre portée. L'autre doit être extraordinairement patient, ou d'une maturité rare, pour comprendre qu'il ne rivalise pas avec un fantôme, mais avec une part de ton histoire qui a laissé une trace indélébile. L'amour suivant, s'il advient, ne sera pas mieux, il sera différent. Il sera conscient des cicatrices, et peut-être plus doux pour cela, ou peut-être plus craintif. La famille et les amis témoins de l'avant, du pendant et de l'après, te regardent évoluer avec un mélange de soulagement et d'incompréhension. Ils s'étaient habitués à ta tristesse comme à un élément de ton décor. Ta lente résurrection les déroute. Ils te trouvent changé, et ils ont raison. Tu n'es pas revenu à l'ancienne toi. Tu es une tierce personne, une synthèse de la femme d'avant, de la femme brisée, et de celle qui a recollé les morceaux. Cette nouvelle identité est plus fragile par endroits, plus forte à d'autres. Elle est moins sûre d'elle, mais plus authentique. Elle a perdu la foi en l'amour éternel, mais gagné une foi plus ténue et plus précieuse. La foi en sa propre capacité à traverser les ténèbres et à en ressortir, sinon indemne, du moins vivante. Un des signes les plus subtils de la guérison est le retour de la curiosité. Pendant des mois, le monde était plat, en niveau de gris. Les livres, les films, les actualités, les projets professionnels, tout était vu à travers le prisme déformant de ta douleur. Puis un jour, tu lis un article qui te captive vraiment, pour son propre sujet. Tu te surprends à faire des plans pour un week-end, non pas pour t'occuper l'esprit, mais par véritable envie. Tu ris, d'un rire qui n'est pas forcé, qui ne sonne pas faux à tes propres oreilles. La joie revient, d'abord par petites touches, comme un voleur, presque coupable. Elle s'installe ensuite plus franchement,
non pas en remplacement de la tristesse, mais en coexistence. Tu apprends que le cœur peut contenir plusieurs émotions à la fois, sans qu'elles s'annulent. On peut être à la fois triste de ce qui est perdu et heureux de ce qui est présent. C'est cette capacité à contenir la contradiction qui marque la sortie de l'état de choc. La blessure, finalement, devient une source de sagesse paradoxale. Elle t'enseigne la compassion, d'abord pour toi-même, puis pour les autres. Tu reconnais désormais le regard de ceux qui portent une douleur similaire, une certaine pâleur autour des yeux, une manière de se tenir légèrement en retrait, comme pour protéger une zone sensible. Tu deviens capable de leur offrir non pas des conseils, mais un simple silence accueillant, parce que tu sais que les mots sont souvent inutiles. Tu sais aussi, désormais, que l'amour n'est pas une fin en soi, mais un chemin, et que certains chemins se terminent en impasse. Cela ne les rend pas moins beaux pour avoir été parcourus. Et puis, il y a la réconciliation ultime, non pas avec lui, mais avec le nous que vous avez été. Tu peux enfin regarder les photos sans effondrement intérieur. Tu peux même leur sourire, avec une tendresse distante, comme on sourit au souvenir d'un personnage de roman qui nous a beaucoup émus. Tu reconnais la beauté de ce qui a été, sans nier l'amertume de la fin. Cette intégration est le vrai travail alchimique, transformer le plomb de la souffrance en une matière plus noble, plus durable. La blessure n'a pas disparu. Elle a cessé d'être une plaie pour devenir un lieu de mémoire. Et dans ce lieu, tu déposes non seulement la douleur, mais aussi la gratitude pour les moments de grâce, pour les leçons apprises, même à travers les larmes. À la fin, tu te rends compte que la personne que tu aimes est devenue ta plus grande blessure, mais que cette blessure, en se refermant, t'a sculpté. Elle a creusé en toi des vallées de compassion, érodé tes certitudes orgueilleuses, laissant à nu le roc de ta résilience. Tu n'es plus la même, et tu ne pourras jamais l'être. Mais dans cette altération, il y a une forme de libération. Tu n'as plus à craindre cette blessure particulière, car tu l'as déjà vécue. Tu as survécu à l'apocalypse personnelle. Et il y a, dans cette simple constatation, une force tranquille et inébranlable. Tu sais désormais que tu peux aimer, perdre et continuer. Que le cœur est un organe miraculeux, qui peut se briser et pourtant continuer à battre, à aimer différemment, à espérer autrement. La cicatrice n'est pas la fin de l'histoire, elle en est simplement la marque, le témoin silencieux d'une bataille livrée, et d'une paix fragile, chèrement gagnée.